Fi di M-SParc a dwi'n rheolwr llwyfan cymerthwyol. So enw i di Martha Davies a fy swydd i ydi rheolwr llwyfan. Ar y funud dwi'n gweithio efo FranWen a M-SParc a dwi'n gweithio fel technegydd sain. Enw i ydi Lewis Williams. Dwi'n gweithio fel rheolwr technegol a cynhyrchu ar gyfer cwmni FranWen. Mae technegydd sain actually job really cool. Ar y funud dwi'n gweithio mewn theatres, mae'n rownd efo sioia sydd pretty sick, fatha, mae'r set ma'n cool. A hefyd dwi'n cael ei fatha aspect gwahanol, chos fi'n cael gweithio ar podcast a falle dwi'n cael recordio, gofio mewn studios, so mae'n pretty cool job da. So da ni'n cael cyfnodau lle mae wedi bod yn 9-5 ac yn arferol, ond wedyn mae wedi bod yn ddyddiau hirach lle da ni'n bod yn teithio gwmpas Cymru yn yr set hygol yma mewn ag allan o rhai o theatra mwyaf. Cymru ydyn, dyn nhw ddim teimlo diwrnodau hir o gwbl, maen nhw'n fflio mynd, maen nhw dwi'n bod yn diwrnodau gwych. Nes i prif ysgol Atrium yn Gaerdydd a neud cwrs theatr a drama fanno, a dyn yn y flwyddyn olaf yn fanno mae yna modiwl ar y cwrs profiad gwaith, lle eich arbrofi gwaith i Theatr Genedlaethol Cymru ac adeg yna nes i gael profiad o weithio cefn llwyfan a adeg yna nath o fynd fel, dyma dwi eisiau gwneud, achos cyn hynna o'n i eisiau gwneud actio, dwi'n gydol y mywyd i. Dwi dal eisiau actio, ond mae hwn yn plan arall, achos mae yna lot o ofyn am reolwyr llwyfan, so dwi wedi bod yn reit lwcus i gael y jobsys yna. Mae o'n diwydiant rhyfedd does ddim llwybr penodol i gyrraedd o. Felly fy advice i rywun ifanc ydy i gysylltu efo cwmni theatr, rhywun fatha FranWen a gofyn gael o drosodd jyst i gael feel o bethau. Mae o'n ffordd i chi sysio yr diwydiant allan ac i rywun fatha fi sysio chi allan i weld os ydych chi'n addas ar gyfer y gwaith.